Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gini, ini tata cara untuk mengobati perkutut yang macet di musim cuaca yang dingin, musim hujan. Nah, ini cuma kita pakai yang alami, nggak pakai obat atau minuman yang lain. Ini cuma kita jemur saja. Ini terkukur juga dijemur, siang dijemur, nanti malam pasti banyak yang gacor, banyak yang kukua, yang itu kulhu, sirangan Renggolo sama terkukur. Ini perkutut dijemur. Kenari juga biasanya. Kalau jemurnya ada waktu ya mungkin sampai 2 jam 3 jam. Ya pada sehat semua kalau jemur.
ada bangkok, ada burung kutut warna, ada hujan mas, ada sliver, ada putih lorek, ada cemani, komplit. Cukup dijemur saja untuk mengembalikan stamina burung kutut di musim hujan, di musim dingin, biar suasananya enak panas. Selamat membuktikan, insya Allah tutorial untuk menyehatkan burung kutut. Sukses. Salam manggung, salam rahayu.